Ассаламу гӀалайкум, хӀурматал телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачалде. Жакъа ниж гьоболлъухъ руго академик, нилъер ракьцояв ТӀануси росулъа ГӀалиев Шамил Гьиматовичасухъ. Аслияб къагӀидалъ гьеб передачалда гара-чӀвари ине буго нилъер магӀарул гӀадатазулги ва гӀадамазда, хасго ахири заманалъ киназдаго кӀочон тезе бокьун бугеб магӀарул мацӀалда сверухъги. ГӀадатал нилъеда лъалаха, хириял телевизорлъ балагьулел, гӀадатал рукӀуна нилъехъе гӀелаз-гӀелазухъе, наслабаз-наслабазухъе кьун рачӀаралги. ГӀадатал рукӀуна исламияб дин бачӀиналде цере рачӀаралги. Гьединго пачалихъалъул хисбаси кинаб букӀананиги хисичӀелги. Щивав халкъалъул, щивав мискин чиясул, щивав гӀадатив инсанасул рекӀелъ гъваридго чӀаралги. Руго гӀадатал нилъер гӀосода тӀад рас бижаралги. Гьединго мацӀалда сверухъ абунани, жакъа нилъер миллатги, мацӀги, цӀарги, цӀваги кӀочон тезе бокьарал гӀадамал гӀемер руго. Жакъа нилъеда сверухъ руго гьел. МугӀрузул районалда дица расги гӀей гьабуларо, жакъа шагьаралдаги рукӀун, магӀарул мацӀ бицине лъалей гьечӀел лъимал ругил абунани, гьебгицин бичӀчӀизе бегьула. Жакъа магӀарул росулъги рукӀун, гӀурус мацӀалда кӀалъалел гӀадамал рихьидал, гӀажаиблъи гьабизе бачӀуна. Лъаларо, батизе бегьула гьеб чиясул мукъсанлъи, батизе бегьула гьев чиясул жиндирго цо жагьиллъи, батизе бегьула гьев чияс жуго гӀадатив чиясдаса кӀодо гьави. Ну, кинан батананиги, дие бокьун буго гьабсагӀаталъ хал гьабизе академик Шамил ГӀалиевасулгун дир букӀараб гара-чӀвариялъухъ. Шамил Гимбатович, жакъа нилъеда лъалаха, нилъер магӀарул мацӀ, миллат, цӀар, нилъер хатӀ, хара, ахири заманалъ кинаниги це городалда уратан гьанчи районалдурги чагӀиги унтун вуго, гьаб холев вуго, дуца гьалда сверухъ щил гӀели? Дида бичӀчӀулел лъалеб гьакъалъ гӀеде, мацӀ цӀунизе ккола цо, мацӀалъе дару гьайзеги ккола, мацӀалъе даруги гьайзе ккола. МацӀалъе дару гьавун лъихъа бажарули? Дуниялда тӀад буги гӀадаталда рекъон, Пушкиница гӀурус мацӀалда хъвараб щинаб кочӀотӀа бахиллъун, гьагъа батӀи-батӀияб мацӀалда переводги гьавун, гьагъалдасаги хӀал хьечӀого, цо-цо чияс байбихьана гӀурус мацӀ лъазизе. ТӀокӀаб батӀи гӀилла гьечӀого, гьагъав Пушкин жиндирго рахьдал мацӀалда гьагъас хъвараб жо цӀализе. Гьединго Лермонтовасул, гьединго Байронил. Дуниялда тӀад мацӀ цӀунула, гьагъа мацӀалда жани бижараб цо хӀикматаб кечӀ букӀа, хабар букӀа. Цинги гьалъ гьаб мацӀалда лъолеб цо театральный постановка букӀа. Гъолъ цо дагь гьенкьезе гьечӀони дуниялда руги батӀи-батӀиял гьунар бугел чагӀи, мацӀазул гӀалимзайха. Мунагьал чурад Расулгун хабар кӀалда ругей хӀалалъ гъос авлан мацӀ хвезил ругел къварил жалги рицун. Дос хъвара цо лъитӀе хъварал дида лъаларо, шаклъизе бачӀине ула. Дос авлел рагӀи рукӀана инкъилаб къватӀибе лъугьиналдего, къадру дир мацӀалъул цӀикӀкӀун букӀана. МацӀалъул гӀалимзай цӀарал кӀудия хъулухъалъе тӀинавурайилав. Цинги цо рахъалъ мацӀ борхизевула, кутакалда махщел буги кӀуди-кӀудия шагӀирзаца, кӀуди-кӀудия гӀалимзаца, мацӀазул гӀалимчагӀаца. Гъоб буго цинги цӀакъ кутакалда захӀмата, цӀакъ къанагӀат гурин чиясухъ бажарулар жо. Гъо бажаричӀони гъулда хадуб букӀуниги, рукӀунелъидал дарсал. Дидаго ракӀалде ккана, дуй бокьулищ мацӀ? Бокьула. Лъица бокьизевра? МагӀарул мацӀалда хъвалеб, хӀисабалъул тӀахьал гьечӀо, ярагъалъул тӀахьал гьечӀо. Рокьи кьалалъул. Гьеб дагьа жо що гуро, дагьа жо гуро. Дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса гӀадин бищун кӀудияб магӀарул мацӀалъе бугеб дару буго, магӀарул мацӀалда нилъер умумуца хъвалел рукӀарал кучӀдул лъазе. КучӀдул лъазе гьавураб мехалъ, гьагъал кучӀдудасан бичӀчӀула гӀемераб мацӀалъул гучги, гьелъул цинги, гьелдехун бижулел рокьиги. Лъицаха дуе дарсал кьурел абунани, дид гьел дарсал дир гӀелмуялъул дарсал жани гьечӀониги, дие гьел дарсал щвана ЧӀанкӀал кучӀдузул, МахӀмудил кучӀдузул, ХӀанзатил, Расулил. Цо дагьаб гьел гьитӀин мехалъ щвара, школда щвара. Щикинали лъаларебго бугониги, магӀарул мацӀалъул цӀакъ гӀемераб кучӀдул лъазевулан. Лъазевулан, школдаги лъазевулан цинги, цӀикӀкӀи-микӀкӀар чияс ахӀизеги ахӀун рицинеги гьавулан. Хадуб цоги чагӀацаги хъвараб кучӀдул, БуцӀраса ИсхӀакъил МухӀаммадил, Ругъжаса Илдариласул, МистӀерухъан НурмухӀаммадил, ЧӀиркъатӀаса ХӀанзатил. Гьанчи гьагъал кучӀдуца щиха гьавурайилан абун айзе бегьула, хӀисабалда жаниб буго цо кутакалда, кьучӀалда жаниго бугеб, нусго азарго этаж бугониги хисулареб кьучӀалъул цо кӀудияб бокӀон ккураб пропорцияйин абун цӀар бугеб. ХӀисабалъул гӀаламат. Дие кидаго кочӀода жаниб хиралъулаан пропорция. Дицаго перевод гьабун букӀана магӀарул мацӀалде, щиб жо эб пропорцияйилан. Гьава-рекъей. Гьава-рекъей. Кинабго жоялда жаниб цо гьава-рекъей гьечӀони, сундаса дуца эб, дуда эб бичӀчӀарайилан абуни? ТӀануси кечӀ ахӀизе чи вачӀун рукӀара, гӀемерисел ТӀануси рачӀун рукӀара, Хунзахъе рачӀун чагӀи цин ТӀануси рачӀун рукӀара. Ва дузда абулеб букӀара, я вац, нуж ТӀануси щай, бискина колхозги, бискина гӀадамалги, бакь гьечӀи щай унаре, Хунзахъе щай унаре, гъозиеги кеп-гӀоркьги букӀина, щолеб жоги букӀина дуе. Гьарадерхъа Пайзулаца абулеб буго, жинца кечӀ ахӀулехъал гӀертӀ балел чагӀи ТӀанус гурого гьечӀила. Щив гьаб кечӀ ахӀулеб мехалъ, гьалда данде ккезе гьавулеб гьаракьалда цӀар лъола дица гьава-рекъей. Цо-цо кечӀ нусгоан гьагъаб гъоб рекъезевле ахӀиялда жаниги бугӀизегӀан нур букӀуна. Гьанчи гьитӀинехъала лъазейин, хадуб бичӀчӀун. ГӀелмалъул гьедин гӀаламат буго, гӀолохъанехъала лъазевле, херлъиде варехъала бичӀчӀуле. Гьедин бигьа жо бугищ бокьараб жо лъазе? ГьечӀо. Мунго дудаго лъазе бигьа жо гьечӀо. Дуда гӀадан лъазе бигьа жо гьечӀо. Бигьа жо щибниги гьечӀо. Кинабго жо бигьа буго ГӀабдаласе. Цогида жо кутакалда захӀматаб жо буго. Бищун цей дуниял бижаралдаса нахъе кьолеб хӀисаб-суалалъулги, кечӀ-бакъалъулги дарсал рукӀана кочӀоде руссинев. Музыка рикӀкӀунаан хӀисабалъул цо бутӀаялъул нухинав. Хадув гъолъ хӀисаб-суал къезиуна. Щив къезивра? Къезивна гӀадамазе хиралъиялъ. Музыкалъ гӀадамазе гьавули кутакалда батӀи-батӀи лъикӀа-лъикӀаб дару батана. Гьанчи лъаялъул кечӀ ахӀулеб букӀара нохъойда жаниги ун. Гьанчи гьукъун буго кечӀ ахӀи, гъоб гӀадамасе кигӀан лаззат гъоркь кьолеваниги. КечӀ гьанчи модалда гьечӀо, гьабсагӀаталъ хӀарам вугил олел чагӀи камулел гьечӀо. Гъоб дица бицунеб гъоб цей букӀар къагӀида. Гьанчи ахӀулел кечӀ цоцин цо-цо гьанчи ахӀулел кечӀ ахӀуларенищилинги ккола. Щай гурого, умумузул бакъанги, кици-беци дидаго цӀикӀкӀарац, дица цӀикӀкӀарац бицун абулеб жо, умумузул бакъанги, Елиса ГӀумарил хунсида бачуни, умуц ретӀун йукӀара партамалги. Къиямасеб къо кида чӀаниги чӀезегӀан лъугӀизечӀила. Гьанчи кечӀ ахӀулецаги, ахӀизе лъаларецаги ахӀула. Гъолцинги кочӀодаса гӀемер чиясул ракӀусун ву. Гьеб битӀарги ву. Унгунго кечӀ ахӀулел чиясе гьеб гьукъизе дида бичӀчӀулеб гӀакъласиде кӀоларо. Щай? Унгунго къайдалъ кечӀ ахӀулел чи вуго кочӀохъ рокьи ккарав чи, рокьи бищун кӀудияб рокьи буго кинидахъ. Кинидахъ кколеб. Гьелда хадуб бачӀараб рокьи къиямасеб къо чӀаниги толарелъул гъос. Мунагьал чурав ХъахӀросулъа МахӀмуд цӀикӀкӀи-микӀкӀарал чагӀаца ахӀизеги ахӀун, росулъ ле 40 сонги бана. Кодохъатил жо гьечӀо, тӀокӀ чиясда лъалареб жо щиб рокьи дуда гурго. КъватӀи кӀанцӀули гьел бералги, гӀурми сонги тезе бигьуларищ гьаб жойила? Ос цодахъалъ чӀезе чӀван, жиндир берал щай къватӀи кӀанцӀулел ругели лъалищил нужо? Лъаларин бицинха. Гьагъай муихьал аснахъ къабизе лъачӀин. Гьелцинги кечӀ ахӀулев чи, зурма гьулев чи, кьурдулев чи умумузул хасса чагӀи рукӀана. Нижер росулъ кьурдулев вукӀанщинчиясул, кутакаб кьурдулев вукӀанщинчиясул, гӀемер чагӀи ругинчӀо, 50-60 чи. Гьезул цӀарал. Бищун чотӀа цӀакъа чи, чохъ рокьи ккара чи къиямасеб къо чӀаниги кигӀан дуца толей гьечӀониги рекӀин чӀочӀуларо. Дида бичӀчӀулеб гӀакъал СагӀиди, кинацаго гьезлъун гӀелму, гӀелмалъулги гӀемер жо хун буго. Гъоб гьайчӀони холев чиясул гъоб хуларо. Жакъа гъоб магӀарул мацӀ хвеялъе дур пикру, гӀайиб щиб кколеб? ТӀоцебесеб гӀайиб бицунгутӀи, кӀиабилеб гӀайиб бицине чи гьечӀолъи. Гьанчи гӀадамал лъугӀун гьечӀогури магӀарухъ, ну, гъоб щай бицун гӀурусалъ? Гъоб бицунев вуго. Гьелда цӀар лъола дица унти бугин гьебин. Унти. МагӀарул мацӀалда цадахъ гӀурус мацӀги бицине бегьула. МагӀарул мацӀалда гьоркьо кин бугониги, кигӀан кӀудияв гӀалимчиясги абулеб бугони, магӀарул мацӀ цӀунизе кколин, гьениб гьоркьо батӀи-батӀи гӀурус рагӀиги, цоги даже английский рагӀиги бегьуларинав, гьединаб мацӀ дуниялалда бижизе рес гьечӀо. МацӀалде жанир рачӀине руго батӀи-батӀияб мацӀалдаги рукӀарал рагӀаби. Гьедин буго греческий, латинский мацӀ хваниги рагӀи хутӀун руго. Нилъер мацӀалде жаниги ранчӀого рес гьечӀо компьютер. Жакъа нилъер умумул рахъиназе рукӀарани, магӀарулалгун гьечӀо ада, магӀарул мацӀ бицинчӀо гӀурус бицунев ара, гъос щилда айлев ара? Гъос айланха къиямас къо чӀун бугила. Дида бичӀчӀул гӀурусал ругел ада, гӀурусалъ ккаргада, яго магӀарул гурони батӀи миллаталъул чи варан бичӀчӀила. МагӀарул ругел ада, магӀарул гур гӀурус мацӀ бицелъ магӀна бичӀчӀулеб. Гьанже нилъеца рижиялдаса хирияб жо бугонароха. Рижи къосинев хадуб. ХӀамзатица абулеб букӀара, дица магӀарул мацӀалъ хъвараб кечӀ гӀурусалдеги буссинив, цӀидасан магӀарул мацӀалде буссинив, рахъ жинди щиб жолъи бичӀчӀичӀилав. Гъоб цинги нилъехъе, нилъер рижи къосинив хадав. Къосинив рехад дуца гьайизе жо гьечӀо гъолда. Дур рукӀине йиго пашманлъи, мунго жанисан майрокъги лъун вукӀине йиго чи. Дурго гьагъаб кутакалда унтараб ракӀги гъотлъи бахчизин, бахчизин, бахчизин хӀехьей. Умуд гьеб жо цӀидасан хвелан гьел рахъун хадув. Жанир ругищинаб, букӀарабщинаб, рахьдал мацӀалда жаниб бугищинаб магӀна, гӀемерисеб къватӀул мацӀалдеги сверизевун, къватӀул мацӀ цинги, гъолъ цинги гӀемер чияс бицунелъидал къватӀул мацӀ. Жанисан бугеб мацӀ бицунел чагӀи дагьлъун, гьел цинги гьеб магӀарухъ букӀинаан рачӀара, щай, нухги дуда лъали гьечӀони, цее рукӀарал нухал рукӀана, гӀурмиялъ дузда ракӀалде кколеб букӀана, дузги хисичӀ лъидал, гьале гьадин хисичӀого рукӀинилан, хисун батана, хисарайхала къосине. Къосинарищха, кисгеги гьадинаб буги. Дур пикруялда, пачалихъ гӀайиб гьечӀищ жакъа магӀарул мацӀалъул дарсал анкьи я цо кьола, я кьоларо. Це анкьи-щуго ана магӀарул мацӀалъул дарсал. Жакъа гъол гьечӀо. Цинги гьединго садикалдагицин бицун буго гӀурус мацӀалъ воспитателаца. Гьединго школада учительзаги лъиялги цоцазда кӀалъалел руго гӀурусаз. Кинаб букӀинесеб бугилан толел дуца гӀурусалъ гаргадилел ругегӀан заман? Пачалихъалда гьелъул цо кӀудияб гӀайиб гьечӀо. Щай? Пачалихъалда изан суал руго, гьезда хъущтӀизе бегьули. Эз бицейилавни бицуни, эз тейилавни толи. Гьединаб пачалихъалда гьавурав чи изан вуго, гьавурелги руго. Пачалихъалъ абулеб гьечӀо магӀарул мацӀ бицунгейилан, гьениб дарсалда гьавилан, эб бицинчӀо чӀолеб магӀарулазе гьедин рекъарабги буго гьеб. Гьеб дида бичӀчӀулеб гьагъас гьедин магӀарул мацӀалъул жанисан бугеб гьеб магӀдан пайда босе кӀолеб, дуда рагӀулев вугони, бихьулев вугони, гьеб дида бичӀчӀулеб гьагъас гьабсагӀат кочӀолъ гурго гьечӀо гьеб. КочӀолъ гурго гъоб кечӀ лъиялда гъоб кучӀдул цӀализев, гъоздасан дида лъаларо, рагӀичӀо. Гьаб пуланав учителас къваригӀинчӀониги кечӀ лъазизе кьун бугин дуй, гьарун бугин дудайилан. Гьеб гьаризе ккола. Щай, дида лъала, нижер росулъ, мунагьал чурав Хъазамил Расулилан, дос кьун букӀана, Хунзахъ кӀудияб конкурс бугила, анкьида жани МахӀмудил Марямилан цо кечӀ букӀана. ЦӀакъ халатаб жо буго. Гьеб лъазизе лъида кӀолел? КӀиго чиясда лъазизе кӀвана гьеб, цо ХӀамзатил Асмаилан нижер росулъ гӀадан, дицаги лъазивуна. Гъоб ХӀамзатил Асмаца гъоб лъазегиян гъоб бицарехъ, дица абун дида кӀочон танилан. Гьанчи ас дида гьекъунги вукӀар, дица бащдабазе бан гъоб бицуней аси. ЛъикӀилан гьанчи, гьитӀинехъала, гьал ясац лъазивул жо лъазилан цо дагьаб рекъоларонха, гьитӀин чагӀи ругони, анкьил-анкьил классе щвел ругана. Гьагъал кучӀдул лъазивуни кечӀалдасан гурго пайда гьабсагӀат магӀарул мацӀалъе босизе бегьулеб бакӀ гьечӀо. Щай? Учительзаде цо гӀемер цӀакъ лъалей гьечӀо гъоб. Дида рагӀана цо чагӀаца абулебгин гӀухьбузул мацӀилан, гьеб жо вообще бегьулеб жоцин гуро. Гьагъаб дида ракӀалда вугана нилъер хундерил глава НурмахӀмадида, цо данде ккарайхъал азе. Цо кӀудияб халатаб МахӀмудил, ЧӀанкӀал, ХӀамзатил КечӀ вахъинеги вахъун бицара школьникасе цо 10 балл ЕГЭ-лъул тӀаде гьезе кколила. Экзамен гьечӀо магӀарул мацӀалъ. Гьагъаб экзамен гъодина гьечӀониги, общественный экзамен къваригӀуна. Гьаб жо щай дуца гьадин гьавура, ай бигьулар гурилан, гьале гьаб дие бокьун гьавунин. Щай? Экзаменал, общественный экзаменал цӀакъго гӀемер руго. Дида лъала нижер росулъ ниж гьитӀинчагӀи рачунан, цӀикӀкӀарчагӀаца, МахӀмудил, ХӀанзатил, батӀи-батӀи кучӀдул цӀализе. ГьабсагӀат цо нух, цогидал нухалги батӀи-батӀи руго, цо нух жиб-жиб классалда, школалда, цо-цо, кӀи-кӀи, лъаб-лъаб магӀарул мацӀалда хъваран, умумуца хъвараб кучӀдул лъазе гьавичӀунани, хвасар гьайизе мацӀ цӀакъ захӀматаб буго. Цо нухалъ Расулгун хабар кӀалалда вугехъо, гъос абуна, нижер кьолбода цоядан математика лъалел чагӀи рукӀинчӀин. Дица, валлагь, дур инсуда лъаланин. Валлагь, гӀинци давларанила. Дица дусе рикӀкӀана, цо гьадин куплет вукӀана ХӀанзатица хъвара. ГьаракӀуниса цо дом горцилар цо бакӀ гьавулев вуго. ТӀаги бачӀого цо гьадина чӀвадан гьадин рехун худараг. Гьениб жанир руги каравтазул, кутак бицун хадуб бужиларо мун. Микьго чиярги лъун лъабцӀул рикӀкӀани, 30 гӀола гӀин тӀаме дуца. Ва гьеб щиб масъала щилца, унгунго масъала. Мун вачӀунев вуго цо рокъой, дова цо чаналев кровать бихьулев дуда. Дуца микьго тӀадеги лъолев вуго, лъабцӀул рикӀкӀунев вуго. 30 гӀолев вуго, чан кровать дуда бихьара. Ва баба, интерес вугон гьесул такъ диелъи. Гьанже кочӀодасан ва гьаварикъи, пропорциялъ абуржа гъолъцинги цӀакъ кутакалда асар гьавула, дие гьавуланха. Гьелцинги гъосие бокьулан Расулил бицунев гӀемер, нилъеца бицинги кколчиги вуго. Гъос абулан жинди цо бищун умумузул бокьара кӀиго мухъ букӀанила гӀибрани мацӀалда цӀалулей аят. ЦӀар дур ахӀулго ана кигойила. Гьаб кочӀолъ гӀадин рекъон магӀарул мацӀ бицун чи къанагӀат гурого гьечӀелидал. Ригведайилан цӀар букӀана, гӀелмуялда цӀарлъун букӀана Ригведа. Гьадаб кечӀалдеги буссинив ахӀун хасса гьаркьица, щайгъуб нохъо гьади дудин ракӀалда гьавулев вукӀарав щуни чиги вихьичӀого, гьагъаб дуца ахӀулей жоялъул гурго ургъел гьайичӀого вукӀине. Гьелъ цени дида бичӀчӀулеб ракӀалда сайде гьеб асар гьабулеб бугонани, школалъ дарсдал гьечӀониги, хъван, общественный экзаменги гьавун, общественный премия жалги гьавун, цинги День аварской поэзии, ЧӀанкӀал, гъоб классика гурониги, дица заман-заманалсан ахӀулаб Залму Батировалъухъе. Долъ ХӀажимурад тушманзаца ккурехала, гьайил жо тӀара эбелалъ хъвар кӀиго мухъ долъ рикӀкӀунев дин. Бичасул цӀоб щвеяв дир маяв ХӀаят. Тирилъи хӀалайчӀун ворчӀилародайилан. Эбелалъул ракӀалъ бачӀине бугеб магӀна халай, дандекки халай, гьаварикъи халай, гьагъаб эбелалъул унтараб ракӀ гьагъалъ биччан буго цӀакъ кутакалда къватӀи берцинго. Гьагъалдаго цадахъ цоги батӀие гъойго Залмуца хъвара. Их бачун бачӀунеб чӀурканаб гагу, дур чӀегӀераб берал лъие гьимулел. Гьаб кечӀ цӀаларав чиясеги 100 балл кьезе ккола общественный. Гьаб общественный грамотаги гьавун. Гьединго дун гӀажаиблъи гьавунго батӀлъачӀиса Шамил МухӀудинов. Ниж ращада чагӀи, как диналъул хӀакъалъулъги буго, гьале гьанир руго МахӀмудисул дахьал. Как диналъул хӀакъалъулъги руго. Дица гьавулищин жо цо бакъанихалда релълъарав вуго. Гъусул рогьалил какилъ бугеб буго гьагъадина. Гьагъадина Гьагъасул кечӀ, жакъаги ругелъул гъудина чагӀи. Гьанчи цо общественный комитет жоги гьабун. Цинги гьав АхӀмад Хунзахский обществалъул кӀудияв. Гьесда устад дандбанги букӀана. Цо кӀудияб берцина грамотаги гьабун, программа жоги гьабун, заман-заманалдасан кучӀдул цӀалули. День Махмуда, день ЧӀанкӀа, день Расула, день ХӀамзата, гьаб айзеги гьабун, гьеб бакӀалде кучӀдул ахӀизе заман-заманалдасан рачӀун гӀадал. Гьеб бакӀалда цо гьабунани, школьникал хундерил рачӀунел руго умумузул кучӀдул цӀализе. Гьел кучӀ цӀалулел чиясе кьолеб премия жал никакой проблема гьечӀо. Гьагъаб мацӀ лъазизе кканани, гъоб цо нух кечӀ бакъалдасан лъази лъикӀа жо. Щай гурелъул, гъоб кечӀ бакъ лъачӀони, гъоб унго-унго мацӀги нахъе гьануна. Нижер дова кутакалда бищун лъикӀ дурдулил айзейила. Гьанчиги о заман-заманалдасан ниж созвониться гьавуласул буго. 90 сон гурго гьечӀо исул. Осав гьаб кьурде хвезе мугиланчи. Гьаб къватӀул мацӀи цуни гӀадин, магӀарул мацӀилиган къватӀул мацӀи цуни гӀадин. Гьагъаб кьурдеги гьагъадинго хвезе мугила. Умул гьедин кьурдуларонила. Хасса росаца Хунзахъе гӀоде киса-киги ахӀун унаан гъоги, Пирудагъги, гъол унаан гъой кьурдизе Чакмалде жани салиги ба. Сали щай гъубали? Щай хӀатӀазе гьани бакӀав вукӀине гъой щвезегӀан, гъой щварехъал гъоб ракьги салиги гӀодой бан, тӀада гьарулев вукӀине хӀатӀал кьурдизе. Гьагъаб махщел кинаб жо нилъеца гьавулев вугини, махщалдалъил букӀин кколи, гьаварикъи гъулда баржолъил букӀуни. Гьелцинги дида ккола, нилъеца данде-гъанде гьабун, цо жюриги гьавун, бетӀералда цо пуланав-чиги тун, диги бокьани гьани, бокьани районалда, школалда малъичӀойилан бицинчӀого щай мацӀ лъеле. Гьайзе ккун гьелъи, Аллагьас хъванги батани, черхалъул цо асарги бугони, гьедин ракӀалде дун ахӀун, дун вачӀинан цо гӀенеккизе гьезухъ. Шамил Гумбатович, жакъа гьагъаб мацӀ нилъеца бицун кӀутӀи, нилъер умумузул рукӀар гӀадатал, гъобго гвай байги, гъобго мугь байги, гъобго цинги цоцазе кумек гьайги, тӀоросоролъ чӀучӀиги, гьагъадин гӀадатал, нилъер магӀарул гӀадатал гӀемер рукӀана. Гьагъал кӀочон тиялъдай, гьагъаб гьавалеълъиялъдай гъу мацӀги гъодинго ине модалса. БитӀаравго, битӀаравго. МахӀ хучӀого, гьадаб оц байбуха жеги хутӀар жо. Эбги гьанчи гӀемер гьавулеб. ГӀемер гьавулечӀо. Гьагъаб цо учителас яги цоги бокьар чияс цеги вахъун бицунев унани, гьале гьадин тӀавлаан лал. Дица хӀикмат гьавулан гьагъаб лал тӀамулехала, гьагъал уцазухъги валан дицаго дидаго, диего кьолан суал, мун кина оцилан. Дун вукида къватӀисан бале оц. КъватӀисан бале оцалда цӀакъ кутакалда къойхизев. ЦӀикӀкӀунги сверизев гъоб жанисан буги оцуда баракат гьечӀи бугунин гъоб тункулиги вукӀун гъоб кидаго. КъватӀисан бале оц. Гьанжи кида лъале гъоб лал лъугӀулевгийищ, лал рехули куц, гъумнаккуги гъобги батӀавули куц. Гьагъаб жо бицуни, гьавули гьечӀунани бицини. Гьанир руго гӀемер суратал дица рихьун рукӀанил ккола. Цинги гьагъал чолда чӀвали магӀзул кинаб магӀна буги, гъол жани гурлъул чӀвали. Гьагъаб кинабго жо цо общественный комитет яги пачалихъалъул гъва жаниги бигьулар жо гуро гьеб, цинги администрациялда жаниги цо къо бугони, гьаб пуланаб жоялъул бицини. Гьеб цинги гъоб нилъеца умумузул букӀанщинаб гъоб бицунеб бугони, мацӀ жиб гъолда хурхинчӀого букӀунаро. Гъол гьакаоцал, гъолочӀал, хӀос, сундул гьавули, ки гьавули, лъица гьавули рукӀар гъол. Гъоб кинабго жо бицунеб бугони, гъолъ цинги бицине тӀавла магӀарул мацӀ. БакӀитӀи рахъиналъул кутӀул рикӀкӀин. Оха, гъобги буго цинги магӀарулазе цӀакъго кутакалда бокьулев вугар жо. Гъоб гӀоло гъучӀилар жо лъаличи гӀемерги ватизе вугара, ватизе дагурго ратиларо. Гъол ратулел ругонани, гъол цо-цо рагӀи хвезе руго. Цо-цо рагӀи хола, конечно, хвечӀого, гьанже цо 100 соналсан магӀарул мацӀалъухъ гӀенеккани, ракӀчӀараб букӀинаро гъардилил абураб рагӀи. БукӀинчӀого букӀине гьевлаха цо гьадин жо. ТӀаде рачӀуни, цӀи рагӀи тӀаде рачӀуни, тӀаса уни, тӀаде рачӀуни, тӀаса уни. ТӀаде рачӀуни гьечӀуни, тӀаса уни гьечӀуни, мацӀги хола, гӀаданги хола, гьавулеб жо кинаб хола. Нилъеца хвезе рехун тунин иш гӀемерисеб жо гьабсагӀат бихьулин иш нилъеда. Уже тушманасухъе ахиралда кьолеб жо мацӀ. Жакъа мацӀги лъугӀизе танани, мацӀги кӀочен тани, нилъ кихъ уни, киса вачӀарал лъалар чиясда кив унел щиван лъазе рес бугеб. ГьечӀоха, дида ккола цо жиб-жиб санайил гьайзе бегьулареб жо гуро кӀудияб конференция. МагӀарул мацӀалъул конференция. Цо номер бакӀитӀ рахъе. БакӀитӀ рахъар чагӀазе бечед чагӀи зан руго. БакӀитӀиги рахъинив гьагъаб минуталда цо куплет гьайзе ккола. Гьанже бакӀитӀ рахъе цо чуялде щалехъала гъузи букӀараб тимар. Гьагъаб гьавулеб букӀанщинаб жо гьанчи гьайзиюн бажаруларелъидал, гьакавацазул сурат ахъизе гьевула. Гьагъаб кӀудияб конференцияги гьавун, гьадаб нилъеда лъалебщинаб жо. ГьабсагӀат ХӀакимзада хаду, дузи къваригӀуниги къваригӀунариги хаду чагӀи рукӀун дузда. Се дузда хаду гьедигӀан гӀемер чи унаро. Гьанчи хӀакимчи вачӀанищ гӀоротӀе Маккал гьадин тӀагӀелъула. МагӀарул мацӀ бицунаро, дусие данде кколеб жо бицуна. Гьебцинги батӀияб суал. МагӀарул мацӀалъе гӀелмуялда рекъонги, гӀадаталда рекъонги, гьагъал умумузул цо-цо цӀаралги, батӀи-батӀи цӀарал гьанже дагьа гурго гьечӀо, цо цере рукӀар цӀарал. Нижер дова вукӀана цо мунагьал чурай дир кӀудияв эбелалъул аскӀов рукъ бугев чи Зиявдинилан. Зиявдинил абураб цӀар дагьа гурго гьечӀо. Цо-цо цӀарал цере рукӀарха. Гьанже эбел-инсуда берцин бихьараб цӀар лъелеха, умумуда берцин бихьарабги лъезе ккола, вац. ГӀадатги кӀочон течӀого вугони, гьавулищин жогицинги. Дулъ гьалатиларо доб заман ниж школ цӀалулеха, экзамен кьолеха байбихьулан рукъзал къачӀазе. РагӀуматизги гьевул дуда. Рукъзал къачӀалан доб театралда цо-цо жо ургъизе кколан. Айгъазил театралда цо кӀодоца кини кӀикӀкӀулей бакӀалда, гъоб кӀодолца кини кӀикӀкӀулей чи ватулев вугинчӀо. Гьанчи дица абуна, дица гьелил гьебилан. Рехе хвачуналги рукӀана, лъицаниги абураб жо гьабуларо, ас щида гьайзехъин бугойилан. Мунагьал чура дидаса гьитӀин ХӀанайилан цо вас вукӀана, гъусул гьитӀинеха цӀакъ кутакалда зира раракь рукӀана. Гъо гӀодулехалъ, гӀодулелда цадахъ гъосо хъачӀ-жалги авулан. Гъо вукӀана кинитӀа вухьун. Дида тӀада жо вукӀана, гъосда гьадин кверги хъван, гъосда кверги хъван, гъо гӀодулех гъосда гьайзе гьанчи цо гӀодилан. Гьанчи квер хъвачӀого дица зинкӀан, гӀиси бекъана къайдалъун туларе хайрал. Гьанчи гъоб ахӀиги, хъачӀащини жоги бицуни, чвехь унтун дова цогищин гӀадамалги килъитӀа риччилел гьаларго ццимахъо директорги, цинги биххана гъоб. Гьанчи хадуб цоги къвалсан абуна, гьал гьагъаб сценалъ жо букӀинчи бугинчилан. Кеп гӀоркьалъул бицунаго унан кӀи-кӀи лъаб-лъаб сагӀат. Кеп гӀоркьалъул бицунев вукӀунищ гьаб сагӀат годикӀани? ВукӀунаро. Гьаб долъул кеп гӀоркьалъул бицунехала, мугьги бан гьенир ракӀарулехала, ЦӀикӀкӀи мулерчигахъалехъал гьенив осго. Гьеб бакӀалда нилъер цого пикри буго умумузул гӀадатги, гьезул цӀаралги. Цинги дада жо тӀалъезеги бегьула гьениб, гъасда хабар кӀудияб мухӀканлъи къваригӀун жо гуро. Гьел цинги гьедин бакӀалде гьоркьо дида ккола ина гӀемерав чи, щай? Гьаниб рузманалде жоги лагьчӀалъи бугона, какде унищин чагӀазул. Бокьулеб бугури гьаб. Бокьулеб буго. Гьалда цадахъ гьагъаб цоги бокьулеб. Цинги цо рахъалъан школа, цоги рахъалъан как диналда ругел чагӀаца цадамадахъ умумузул нухги цӀуну, гьеб мацӀги лъазив, мацӀалда рекъараб кучӀдулги лъазив, гьеб бицин, гьеб буго дида бичӀчӀулеб гьакӀал саби цо реанимациялде мацӀги бачун гъозие гьавулеб дару, сабабги букӀине бегьилилан ккара. Шамил Гимбатович, жакъа гӀемериси гӀадамазул рокӀа-рахъин мискин вугил онаниги, гьедигӀан цо рес къотӀун, жакъа квине жо гьечӀун чи гьечӀоха. Амма нилъер миллаталъул гӀемер столатӀа тепси букӀинан лъаларо, гьагъаб богӀоца мехтун вугил кколев дида гӀадамал гуриани, гьагъадигӀан цӀакъ цо батӀияб жо берцин бихьилароха инсанасда. Гьагъаб жо богӀоца мехтигиха, гьал гӀадамаз исламияб дин биччарагӀан цоцазда гъорлъуги хъублъи гьайги, ракӀ квешлъиги, нахъасан гаргадиги, мацӀ гьайги, гьагъаб жо сундасан бугил толел дуца? Дунго гьитӀинехъалъ, гьабсагӀат гьавгуниялъ санал рарачи, сундасаха мун чӀухӀунгил авнани, вакъиги дир гӀелалда гьан бихьарчи ватизеги ватиларо, къечги, гьечӀеб парталги. Бугищха мун гьитӀинехъала гъоркье кӀанцӀулеб талихӀалъ щиб лъаларо? Щиха букӀарани? Дун гьитӀинаб къоялъ нахъе чу хиречӀеван. Мунагьал чура, эн хьвадулев вара чугищин чиясда айз гьасухъе чу кьугейилан. Нужер чуги хвезиул гьайс, гьаб нужер чуца гьевги чӀвала, нилъеда гьоркьо къваригӀел жо кколин. Унгунго къагӀидалъ биччан чуго, унгунго къагӀидалъ биччан чуго, цо заманалсан дуда лъале, цо заманалсан дуда лъале, ки мун вачунев вугони чоца, цо гӀамал бижулев вуго дуда гъорлъ умумузул гьареги къавуллъун. Гьеб жоялдаса вохун щхавгилан, хасда гьаниб Мурадилан цо вас вуго, дир цо цӀакъ согара, дица ахӀула гъосде, доб ипподромалде вачӀа. Дова цо чу буго, гьагъа вас доб чотӀе кӀанцӀун инеги ун, цо кӀиго круг дос гьавурехъала, моцӀица отдыхалде ара гӀадин вукӀун дун. Гьаб гӀадан гӀемер гӀорцӀизе улар. ГӀорцӀичӀого киданиги гӀорцӀуларе хазина буго нилъеда гъорлъ умуца тара. Гьеб чол хӀалги бихьичӀого, чотӀаб рекӀуни дурго хӀалги бихьичӀого ара. ГӀолохъанлъи гьеб жо гьадин айзеги бегьиларо, гӀолохъанлъи гуро. Гьелъул хиралъиялъ умул хиралъи руго гьелъ. Дица 50 сон рахъа дир гьанив вацал вуго ГӀумар АсхӀабилав. Аэропорталде доб гӀуразул бетӀерал тӀаде дос авна, цо нуха рагӀизе йокьун вугин, анкь-микьу, 10 чи вуган дова. Цинги Мирзаги вуган мунагьал чурад. Дос авна, гьада щил хадиян цо рекӀе асар гьавул чагӀи гьанир руги, гьадаб цо унгунго кӀудияв вехьасул хьвацӀихьитагӀанасе стаканги кодокку, цӀезе гъобги гьавун, цо дайхала гьекъечӀого, байрахъ гьадин гъобги ккун, умул ракӀалде щвезе кканани, гьагъаб гьайичӀого, нилъеда щолей гьечӀила дол ракӀалде. Гьагъас аваржиги ун лъун балазиун гьагъаб. Дида ракӀалде щвана. ГьадигӀан чу хирияв чи вукӀан дун, гьаб эхирал биччан бугин дица чу. Гьаб как раз ровно дица 50 сон барахъ. Дица ГӀумар АсхӀабида авна, гьанив гъо гьанчи кидаго бицунев вукӀуна. Цо кӀиго гьалага чуги вачун вачӀа, кӀиго щизиле, цо дайтикил махӀа гъоги лъига рикӀуна, дайтикил махӀа 100 жу рикӀунин. ВекӀулетани бачӀана гъоб. Гьаб тӀар рекӀар гьарай лъана гъоб стаканалъул асар букӀинги, бугониги биччан гьагъаб гъоб сонгорохъе щвезегӀан. Гьагъаб чоца, цуси чоца, цуси гьакагъоцалъ, цус рехули лалалъ, рекьули, дир асар гьагъаб жо, гӀолохъанлъи гьагъаб жо лъачӀани дица гьавулищина жо, пайчӀониги бегьилла унан. Гьагъаб цо беркъан гьавулеб жо бугин, ккола беркъан гьавулеб жо умумузул букӀанщинаб. ГӀадат цониги гӀанта жо бугинчӀо умумузул. Гьадаб гьавулеб бугунани, гьадаб гьавулеб бугунани, доб гьайизе ккани, цо-цо нилъеда бакара цӀа гьитӀинехъе свинивуларо. Цуса чоцере, цуса комсомолалъ авулев, цуса бацӀи къайдалъ. Гьелцинги дуца гьавру битӀарогу цей букӀара ракьалда гӀемера нур буго жакъавги гӀорцӀелдаса. Жакъа дуе нилъер районалъул захӀматчагӀазе щиб жо абизе йокьилев, щиб жо гьаризе йокьилев, мацӀ цӀунилищ айлев, магӀарул гӀадатал цӀунилищ айзе йокьилев, умумузул итлъин, гьезул хатӀ, гьезул хараг цӀунил айзищ йокьилев, щи айзе йокьилев дуе? Айзе ничанги жо бокьилан. Босилищ лъалайни? БосичӀониги айзеги бокьилан. Гъоб заман анагӀан ракӀалъ вачун йиудой. Дидаго ракӀалда кколев, дица дозда айчӀого цо доз дида аври жоялъухъ гьанеккизе бокьиланил кколацин. Ва гьеб цо рахъалъ. Цоги рахъалъ, дуда мун мацӀалъул гӀалимчи гурелъул, дуца нилъерго районалъеги, цогидал районалъеги гьарули жо щи, гьарули гурониги, гьезде аскӀоюн цо-цо хӀисаб-суалалъул дарс кьун. Гьеб лъималда гьоркьо цониги васас я ясалъ цо гьитӀинаб суал кьунани, суалалдасан бичӀчӀула гъозда гъо бичӀчӀун бугищ гьечӀищали. Дида дие бокьилан хӀисаб-суалги къваригӀуна, цӀалиги къваригӀуна. БетӀергьан Аллагьас кьун буго гӀелму, цӀале, кутакалда бищун цей цӀарги чӀва. Нилъеца гӀелмуги гӀадатги мацӀги цӀунули гьечӀони, нилъ рукӀине руго кидаго илбисалда рекӀо. Дие бокьилан гӀадан худичӀого хунз каранде къазе. Гьезул гӀадатал нилъералдаса гӀемера, лъикӀа. Гьаб дуниялда цӀар рагӀарав Толстоясде цохӀо ХӀажимурад ватана хъвазе. Гьесул хъвазе кканани, гьесда магӀарул мацӀ лъазе гъос гьайчӀо, гъосда лъана магӀарул чияс малиялда гъоркьанги тӀадеги гъов вахуни куц. 20 сон магӀарулазул ургъелда вукӀана Толстой. Гьес хъвара цо-цо рагӀиги руго нилъер магӀарул мацӀалъул гьеб тӀахьада. Гьединго Лермонтовас хъвара рагӀиги чухъайилан. Гьелцинги дарсалги лъале, гьезул гьариялда рекъон магӀнаги бугичай нилъер росулъе гӀизан руго, нилъее хӀалхьуларелъидал гъол кӀигоги, лъабгоги, анцӀгоги чи. Дие бокьилан, Аллагьас хъван батани, цо Хунзахъ гьабули цо кӀудияб конференция магӀарул мацӀалда жани, цо нух хӀисаб-суалалъул, цо нух кечӀ-бакъалъул, цо нух цинги как-диналъул, гьелъулги бицунаго цо умумузул рухӀалъе щвезе нилъер гьабсагӀат буги хьвадачӀади, нилъер рухӀалде рекъара, умумузул гӀадатлъидал абулеб букӀара, нилъерго рухӀалда рекъара гурго хӀанчӀилги битӀинкӀуларилан. Гьаб унгунго къайдалъ, нилъеда жани гӀемер бегьули бегьулариги жо бугониги, но бугониги умуца нилъ ккун руго. Ккун руго, кидалъан ругелъалар ккун руго. Сундасани бичӀчӀулигулан цӀалулелъиялги руго, гӀемер гьечӀо руго. Как диналда халай лахӀчӀайилъун бугуна. Айзе бегьула дуаги буго цо лъикӀаги квешагилан, ну всё равно буго. Буго. Гьаб как дин баралтӀаса нахъе гьекъоличай цо 10, 20, 100 нуха дагьа ккана гури. Цин дагьагицин ккана гьекъоличи, гьези гвечӀо, гьекъоларчицин вугин, гьанчи гьекъоличи гьечӀин айзе гьола. Гьелцинги нилъер ракӀ буссун гьечӀо гьаб цӀие гӀелалдасан Аллагьас хъваматаги кидаго цо мухъалу дида ракӀалда рукӀуни бокьилаан нужее киназего кьезе гьаб дирго рекӀее хириябщинаб, гьаб бакъалъул хинлъи, цӀумазул хехлъи, хунжрузул мегӀерлъи, тӀол гьайбалъи. Гьалеха, хӀурматал телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Бокьилаан нужеца нужерго пикру гьеб суалалда сверухъ нижер бакӀалъулаб телевидениялда битӀанани. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.